Hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian bia kan rel hna lai i nihin kan zaten thazaang lak ṭi dingah kaa thimmi Pathian bia Matthai a ngan pahnih a hme pakhat in ka rak rel lai. Matthai a ngan pahnih a hme pakhat in 12 tiang ka rak rel lai. Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah Siangpahrang Herod bawi a si lioah khan a chuak. A chuah tlawmpal ah cun arfi zohthiammi hna kha nichuahlei in Jerusalem khua ah khan an ra i Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? A arfi nichuahlei in a chuak kha kan hmuh i amah biak awkah cun atu hi kan ra an ti. Cu bia cu Siangpahrang Herod nih a theih tikah awlok a chong ngaingai i cu bantuk cun Jerusalem khuami vialte hna zong kha an si ve. Tlangbawi upa vialte hna le phungbia cawnpiaktu saya hna kha a pumh hna i khuazei ah dah Messiah cu a chuak tiah a hal hna. Annih nih Judea ram Bethlehem khua ah tiah an leh. Cun profet nih a rak ṭialmi cu hihi a si: Judea ram ummi Bethlehem khua, nangmah cu Judah ram khuapi hna lakah a hme bik na si naisai lo. Zeicahtiah nangmah chung hin hruaitu pakhat, ka mi Israel mi hna tuukhal a si dingmi cu a chuak lai, a ti. Cucaah zu Herod nih cun nichuah lei mifim hna cu a thli tein a kawh hna i zeitik set ah dah arfi kha a chuak ti kha fiang tein a hal hna. Cun Bethlehem khua ah khan a kalter hna i, Va kal u law ngakchia kong kha ṭha tein va hlat u. Cun am nan hmuh tikah rak ka chim ṭhan u law kei zong amah cu ka va bia ve lai, tiah a ti hna. Siangpahrang nih a ti hna bang cun an kal cun nichuahlei ah an rak hmuh cangmi arfi kha a lang ṭhan i an hmaiah a kal i ngakchia umnak cungah cun a dir. Arfi an hmuh ṭhan tik an hmuh ṭhan caah cun an i lawm tuk hringhran. Inn chungah khan an vung lut i ngakchia kha a nu Mary sinah cun an vung hmuh. An khuk an i bil i an biak. Cun an zal chung khan laksawng an chuah i an pek. Cu an laksawng cu sui le frankincense zihmui le mura zihmui an si. Pathian nih an mang ah Herod sinin kir ti lo ding khan a chim hna i cucaah lamdang in an ram ah khan an kir. Kan relmi Pathian bia in kan zate caah Pathian nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nihin hi kan i lawm tuk hringhran. Hika zongah kan lakah kan unaupa te kan holh a kan hrawm kho ve lomi um caah khan a can can te ah khan cheuhra cheukhat hrawnghrang in Kawl holh te zong cun Kawl Bible te zong kha ka rak rel chih lai i nihin rak rak khomi nan zate cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak te atu le tu te kha vun nolh kan duhmi a si. I Nihin hi Matthai a ngan pahnih chung i Christmas kong te kha ka chim lai i i hi chungah hin Christmas lungput tiin tlangtar hi vun tar ka duh. I tlangtar hi kaa chim lo nain siatai nih khan atu le tu a ka hal caah khan ka vun tar ko i tlangtar ka khen le khen lo kha a bik in kan zoh lai lo. Ka khen lo kho men, khen zong ka khen kho men van ṭhat ahcun ka khen le khen lo zong kha biapi ah ka chia lo. I hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi chungin zeidah kannih hna nih thazaang kan i lak khawh lai i kan nunnak ah hin zei bantuk ting khan sa dah kan i lak lai, nun kan cawn lai ti tu hi nihin ah hin kan zaten thazaang lak ṭi ding ah hin kaa thimmi a si. I vawleipi hi kan zoh si ahcun Pathian nih nun cawn ding lawnglawng te a kan chiahpiak. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Wei ah kan ṭuanmi zong hi nun cawn ding si. Rian kan ṭuanmi zong hi nun cawn ding si. Chungkhar kan dirhmi zong hi nun cawn ding si. Nu le va aa thei bal lomi cheukhat cu kan i theih bal nain ṭha tein kan i thei lem lo. Ka ti khan kan si i chungkhar dangdang background dangdang hna kan vun um ṭi i. khi aa lo lomi khi kan i kaih ngai rua kan ti hmanh ah khan aa kaih lem lomi tete khi aa falet deuhmi ti bantuk te hna khi kan rak ummi khua kan sak ṭi hi nun khi he tin Pathian nih cawn ding ah khan rak kan chiah piakmi lawng te si ti hi kei cu ka ti mi si. Vawlei cungah hin hohmanh a thiam cin kan chuak lo. Nuhrin fimnak ti bantuk te hna hi an tin ah nuhrin fimnak ti zong hi a um maw cawnmi lawng te si ko lo maw ti hi kei cu ka ruat ngai mi si. Kan nu le kan pa le sinin kan cawn, kan unau hna sinin kan cawn, innpa chakthlang sinin kan cawn, kan siale hna sinin kan cawn, rian kan ṭuannak ah kan cawng, lo kan ṭuannak ah kan cawng, Malaysia kan rak phan kan cawng, ramthumnak ah kan kal lai i kan cawng rih lai, Kawlram ah kan rak cawng. Uktu ṭhalo hna sinin kan cawng, uktu ṭha sinin kan cawng, a zei paoh hi cawnnak lawng te si ko rua ti hi keimah ka hmuh ning te si. Nihin caan zong ah hin Matthai a ngan pahnih chungin Pathian nih Christmas thawngṭha zeidah nun cawn hna seh ti a kan duh timi te kha nihin ah hin kan van zoh ding ah hin sawm kan duh hna. A pakhatnak ah aho kong dah kan hmu ti si ahcun Herod siangpahrang kong hi kan hmuh mi si. Herod siangpahrang sinah hin Pathian nih thawngṭha a chim. Zeitin a chim ti si ahcun Baibal in si lo, Cathiang zong in si lo. Herod caah thawngṭha cu khuika in dah a ra tiah cun nichuah lei mifim hna sin in rak ra. Nichuah lei mifim cu an rak ra i lam an i palh sual. Lam an i palh sualmi zong kha Pathian tinhmi rak si. Cu tikah Herod sinah khan an lut. Lam i palh sual hna hlah sehlaw Herod nih hin Jesuh Messiah a chuahnak thawngṭha hi a thei lo kho men. Siangpahrang inn ah khan an vung lut i Messiah a chuak, arfi zoh in kan rak ra timi an vun chim bak ah khan Herod kha Messiah a chuah cu aa lawmh tuk ding si nain hnangamnak he aa khat ding si, daihnak he aa khat ding si. Nihin caan i kan chimmi Christmas lawmhnak, hnangamnak, daihnak cu na cungah um ko seh tin kan timi vialte kha Herod cungah khan um ding si nain Bible kan zoh tikah Messiah a chuak timi thawngṭha a theih bak khan Herod cu awlokchong in um ti. Zeiruangah awlokchong in um ti si ahcun Messiah hi a chuak lai i Judah siangpahrang a ṭuan lai i ka bawi ṭhutdan hi a ka cuh lai i ka nawlngeihnak hi a ka cuh lai i ka ram hi a ka cuh lai i ka sining le ka dirhmun vialte hi a ka cuh lai i kei hi tang ah a ka thlak lai timi ruahnak a rak ngeih. Jesuh a chuah hnawh chan kha Herod siangpahrang nih sullam a leh ning le a cohlan ning kha a dang pi rak si. A taktak ngaingai ah Jesuh Khrih a chuah hi tuukhal ca lawng ah si lo, mifim ca zong lawng ah si lo, Herod siangpahrang ca zong a rak tel. Herod siangpahrang caah daihnak, Herod siangpahrang caah hnangamnak, lawmhnak, Herod siangpahrang caah khamhnak phur ding ah hin Jesuh Khrih a rat si. Sihmanhsehlaw anih nih cun ka nawlngeihnak a ka chuh lai, ka minung hna a ka chuh lai, ka ram a ka chuh lai, kaa nuamhnak zingkhan in ka umnak vialte, kaa lawmhnak vialte hi a ka chuh lai i ti kha a rak ruah i a rak ruah ning kha a palh tikah khan awlokchong in um, vansan i um i cuticun rak um ti hi kan hmuh mi a si. A hnu ah cun zeidah chuak ti cun Herod siangpahrang kha a lungre a thei tuk cang i Pathian nih le mifim pawl hna kha Herod sin in nan kir lai lo, lamdang in nan kir lai tin a vun ti hna tikah khan mifim pawl hna he an tong kho ti lo. Va kal u law va bia u law rak ka chim ve u keimah zong nih ka biak ve lai tiin rak ti nain mifim pawl an rak kir ti lo i zeitindah um ti cun Herod siangpahrang nih Jesuh thah ding ah khan he tin a kawl. A hnu ah cun zeitindah a kawl ti cun Jesuh Khrih thah ding ah khan ho bak hi Jesuh a si ti kha theih hlah. Egypt rili ah an Egypt ram lei an zampi khoika dah um ti kha theih a si lo tikah khan balain pin rian a ṭuan si. Kum hnih tang ngakchia paoh hi ka thah hna si ahcun Jesuh Khrih aa tel ve hrimhrim lai ti kha a zumhmi a vainam he cuticun kum hnih tang ngakchia vialte a thah hna ti hi kan hmuhmi cu si. Cucu Herod siangpahrang a lungput si. Herod siangpahrang sinah hin thawngṭha a phan. Thawngṭha cu khoika hmang an si? Mifim hna hmang an si. kan caah Messiah a chuak cang timi thawngṭha a phan. Sihmanhsehlaw Herod siangpahrang nih lawmhnak in a co kho lo. Jesuh a rat ning kha phundang pi ah khan rut. Dawtmi zumtu unau hna nihin caan ah hin Herod siangpahrang bantukin nihin ah hin Christmas hmangmi miphun dang cu ka ti lai lo. Miphun dang cu Christmas Khrihfa a si lomi hmanh nih hin sipuai caah hi an tuah cu mu. Hi pawl hi an tuah. Atu cu zum lotu hna kong kha ka chim lai lo. Zumtu hna nih hin Christmas kan hmaan ah hin Herod siangpahrang nih amah aa lawmhnak le amah a ṭhutdan le amah dirhmun kha hloh kha a siang lo i Jesuh Khrih nih khan a ka chuh sual lai ti tu kha a phan i chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian nih pekmi daihnak Khrih nih pekmi daihnak nakin amah tein a hmuhmi a nawlngeihnak in a hmuhmi daihnak kha a duh deuh. A ngaingai ti ahcun Jesuh Khrih a rat hnawhchan ka thei seh law vawlei cungah hin Herod siangpahrang hi a lianngan taktakmi siangpahrang ah chuak lai. Lawmhnak in a khatmi siangpahrang chuak lai. Khamtu Jesuh a cohlang siangpahrang ah chuak lai. Vawlei tuanbia ah hin philh a si lai lo. Sihmanhsehlaw atu cu Pathian nih pekmi daihnak nakin amah tein a power in aa kawlmi daihnak kha a duh deuh. Pathian nih pekmi lawmhnak nakin amah tein vawlei sung in chawva in a hmuhmi lawmhnak kha a duh deuh. Pathian nih a pekmi dirhmun nakin amah tein aa hmuh khawhmi dirhmun le nawlngeihnak vialte kha a duh deuh tikah cun awlok chung in um pinah kum hnih tang ngakchia vialte thihnak le thisen luannak kha ram chungah a phan ti kha kan hmuh mi si. Cucaah cun nihin caan ah Christmas kan hman ning hi Pathian nih a kan pekmi daihnak hmang in maw kan hman? Christmas kan hman ah hin Pathian nih a kan pekmi daihnak hi kan tingco maw? Tihin nihin caan ah Khrihfa hna a simi zumtu hna kan nunnak ah hin biapi tuk mi si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Christmas kan timi cu daihnak, lawmhnak, hnangamnak chuahpitu si. Daihnak in maw kan hman? Nihin caan online in rak kai ngan ngai tu zong an um kho men. Kan nau le pawl hna, kan tlangval le pawl hna, kan nungak le hna, kan nungak ṭhaṭha hna. Nihin caan ah Christmas kan hmanmi hi vawlei nuamhnak in maw kan hman? Phaisa nih a kan pekmi nuamhnak in maw kan hman? Zu nih a chuahpimi nuamhnak in maw kan hman? Vawlei taksa diriamnak in maw kan hman? Ei le din sawhsawh in maw kan hman? Party puai sawsawh in maw kan hman? Cu menmen in kan hman si ahcun Herod a lungput he zeihmanh kan i dannak um lo ti hi nihin caan ah hika i pulpit thiang in Pathian bia vun chim ka duhmi a si. Cun zeidah um rih? Kum hnih tang ngakchia thisen a luang nunnak tampi an ram chungah nu pawl hna le pa pawl hna an fale caah kum hnih tang ngakchia caah an ṭahnak aw kha Bible chungah hin kan vun hmuhmi si. Vawlei cungah kan zoh tikah zeidah um lengmang ti ahcun Christmas kan phan i kan i nuam i khirawn kan kal i party puai kan ti kan hawi le kan i tong kan i tong kan i tong kan tong i cheukhat zu din sa ei i zu kan din sa kan einak nih zeidah chuahpi ti ahcun a hnu ahcun i sik i velhnak zong chuahpi. Zu kan din i kan hawile pawl he kan i tong hna, party puai kan ti, kan nungak le kan tlangval he kan i tong hna i a hnu ah zeidah a chuak ti cun Christmas a dih in thla hnih thla thum hrawng ahcun fiang tein chim ko sila nau thah tam ngai cu, nau hrawh tam ngai cu. Mah kung teih kha kanmah kung teih kha vun senak caah khan thil kan rak tuah sualmi kha zeitindah kan tuah ti cun nau thahnak ah khan Herod nih kum hnih tang ngakchia a thah hna bantukin nihin caan ah Khrihfa hna nih Christmas kan hman i December ah kan i nuamhnak ruangah hin ngakchia tampi nunnak a liam ve ti hi nihin caan ah Herod siangpahrang a tuah ning bantuk hna in zumtu nih hin kan tuah sual maw ti hi nihin caan ah kanmah le kanmah kan nunnak ah hin kan zoh ning hi biapi ngaimi a si. Herod tuah ning hna in kan rak tuah sual si ahcun dawtmi zumtu unau hna, Pathian lei ah nihin caan hi kan i mer ṭhan caan si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Sual ngaihchihnak he Pathian sinah kan i mer paohpaoh ah hin a nauh cia tuk cang, na tlai tuk cang tin a kan ti bal lomi Pathian nih a kan cohlang peng. Dawtnak vialte lakah dawtnak ngan bikmi a ngeimi cu Pathian hi a si. Ti nihin caan ah Herod a lungput le Christmas a hman ning thawngṭha a thei a cohlan ning kha nihin caan a pakhatnak ah vun chim ka duh. A pahnihnak ho si. A pahnihnak cu tlangbawi upa hna le phungbia cawnpiaktu saya hna ti saya hna mu saya hna ti bak ah khin keimah le keimah hna hi ka mitthlam ah cuang cu saya ti si biaknak lei hruaitu pawl phungbia cawnpiaktu tlangbawi Judah mi le Israel mi lakah cun biaknak lei hruaitu pawl biakinn i rianṭuantu pawl khi an si. Anmah sinah hin thawngṭha a phan ve. Annih thawngṭha an phanmi cu zeitin si tiah cun siangpahrang nih khan kha Messiah a chuak tin mifim pawl nih an rak ti cang. A chuak maw? Vun zoh tuah u an ti. Bible vik an kau i Micah a ngan panga a hme pahnih kha an kawl cu. Annih cu Bible thiam bak an si cu. Scholar tu chan in kan chim si ahcun theologian scholar bak an si. Khoika na duh fik an kau lai, an hmuh an hmuh peng lai. An vun zoh i an hmuh ve. Herod cu an vun rel piak i, aw hika sin si a chuak a hmaan Messiah a chuak a timi cu Bible chung a timi cu Bethlehem khua i ah Bethlehem peng i ummi Judah peng i ummi Nazareth khua nang cu khua hmete na si nai sai lo. Kawl Bible ah aa ṭial ning hi maw a luan ngai cu a luan pah rua ka ti. Tin ti myuh nge myuh yoh mahoh a ti cu myuh nge lawng si lo myuh yoh myuh yoh ti cu khuachia hru kan ti lai cu khua hme lawng si le khuachia hru khi nautatmi na si nai sai lo. Ziah tu cun Nazareth khua kha an rak nautat ngaimi si khuate tin maw khehmi lomi an angki hruk zong si lai cu mifim zong an chuak lo cathiam zong an chuak lo zeihmanh chimh tlak um lo ki bantuk tete khi an si myuh nge myuh yoh na si lo ti Zeruangah tiah cun nangmah chungin Pathian nih thimmi Israel mi hruaitu a chuak lai timi bak kha phungbia cawnpiaktu saya hna le tlangbawi pawl hna nih an vun rel i hi tin siangpahrang bawipa an rel piak a si ko tin an van ti. Dawtmi zumtu unau hna hika chung te ah hin kaa tinhmi si lo nain chikkhat te ka vun lut ta rih lai. Nihin caan ah kan nunnak hi san a tlai lomi hna kan si kho men, pawngkam ah san a tlai lomi ti ho zong nih bochan lem lomi kan si lo men kho men. Nazareth khua bantuk te khi kan si kho men. Miuh nge miuh yoh ti kan background zong kha zeihmanh a si lo, mifim zong kan si lo, cathiam zong kan si lo, misual mi palh tin hmuh mi zong kan si ko lai. Sihmanhsehlaw biapi mi cu zeidah a si tiah cun kan chungah naute Jesuh a chuah ding hi biapi mi a si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Kan chungah kan nunnak ah Khrih Jesuh a chuak lo si ahcun zei fim in kan fim zong ah san a tlai lo. Zei rum in kan rum zong ah san a tlai lo. Zei minthang in kan than zong ah san a tlai lo. San a tlai lomi kan si ko hmanh ah hin kan chungah Khrih nihin ah a chuak si ahcun kan nunnak ah kan cohlan si ahcun cucu Pathian nih a duh bikmi le a kan lawmhmi cu si. Christmas timi cu mah kha si. Christmas timi cu ei le din si lo. Christmas timi cu ṭamh le moih si lo. Christmas timi cu hni le puan si lo. Biapi bikmi cu kan chungah Khrih a chuah ding hi si ti Bible nih a kan cawnpiakmi te a si. Cucu an van hmuh an hmuh nain Herod siangpahrang bantukin lai cu an nong lo. Sihmanhsehlaw pakhat hika chungin nun cawn ding te um tin ka timi cu zeidah a si tiah cun cathiang hmang in thawngṭha an theih. Annih kha khoika in an theih tiah cun cathiang hmang bak in Bible kha an rel i Messiah chuahnak thawngṭha kha an hmu cu mu. Sihmanhsehlaw Jesuh an va tong lo. Jesuh an va bia lo. Jesuh kha laksawng zong an va pe lo. Jesuh a chuah ah khan a lawm zong an i lawm lo. Zeitindah an um? E ti e seh. Oh, Kawl holh in cun e ti e seh. Khat ti ti in kan ti lai cu. Khat ti ti in an i. Messiah a chuak ko nain an nunnak ah lawmhnak um lo. Messiah a chuak ko nain an nunnak ah daihnak um lo. Messiah a chuak Bible bak in an rel i zakhat a zakhat fiang tein an theih sihmanhsehlaw an nunnak ah hnangamnak um lo, lawmhnak um lo. Messiah biaknak in an buaipi deuhmi cu zeidah a si tiah cun Judah mi pawl an biakinn i rianṭuan kha si. Tlangbawi nih a rian kha busy ngai in a ṭuan peng. Cawnpiaktu saya pawl hna nih cawnpiak kha busy ngai in an ṭuan i biakinn rian ah cun an fel. Jehovah Pathian caah rian kan ṭuan tiin an ti. An ṭuan tuk. A ṭha tuk. Nain a pawimi cu a rian kha an ṭuan piak i amah kha an biak ti lomi kha pawi ngaimi a si. Keimah ka u Kumai ah a theimi nan um lai university na kai bal min cun Kumai i Calvary Baptist Church khi mah ah khin pastor si. Naite ah khan li a phiat i atu hi a fiang ti lo aa bei cang khati khan um i Reverend Biak Nawl kan ti i kei nih cun ka upa biak ti khan ka auhmi a si. Bible sang ka dih ka ah khan a rak ka ti tawnmi cu zeitindah a ka ti ti ahcun Pathian rian na ṭuan i na busy tuk ruangah Bible rel manh lo hna in um hlah mu a ka ti cu. Pathian biak manh lo hna in um hlah mu a ka ti cu. I busy tuk Pathian rian caah ka ṭuan hei ti bantuk mu Khrihfabu caah ka ṭuan tiin ti Khrihfabu caah rian ṭuan Pathian caah ṭuan tuk i Pathian he i tawn manh lo Pathian he i pehtlaih manh lo khakha ṭih a nung ngai ti te kha a rak ka cawnpiak balmi a si. Keimah zong ka tlan bal lio amah zong tlan bal lio te ah khan rak ka cawnpiak bal. Atu cu holh kho ti lo, holh kho nain aw fiang ti lo ka si. I hika ah chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun cawnpiaktu saya pawl hna le tlangbawi pawl hna cu an miphun rian le an phung an phai le biakinn rian ah cun an busy tuk nain Pathian caah rian kan ṭuan tiin an ti len nain Jesuh Messiah kha an va biak manh lomi kha a pawi taktakmi si. Christmas a muru cu zeidah si ti ahcun Pathian biak si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Christmas kan tuah i Pathian kan biak lo si ahcun zeidah santlai? Christmas kan tuah i Jesuh he kan i ton lo ahcun zeidah santlai? Christmas kan tuah kan ti kan nunnak ah lawmhnak hnangamnak daihnak Pathian sin a rami kan co lo si ahcun zeidah santlai? An santlai lo. An theih tuk, an knowledge cu an ngan in ngan. Sihmanhsehlaw an nunnak Jesuh Khrih an i tong lo. Cu tikah zoh u law Jesuh Khrih a rak ṭhang i Jesuh Khrih nih Pathian rian vancung pennak kong kum thum chung rian a ṭuan i thawngṭha a chim lio ah hin Jesuh caah dawnkhantu bik hi misual pawl an si bal lo hi. Khuachia nih tuahmi pawl hna zong khi Jesuh caah dawnkhantu an si lo. Nu ṭhalo hna zong khi hlawhhlang nu hna zong khi Jesuh caah san a tlai lo an si lo. Hnahnawhtu zong an si lo. Jesuh caah hnahnawhtu an si lengmang mi cu hodah an si ti ahcun Judah mi phungbia cawnpiaktu pawl hna le Bible thiamsang pawl kha an rak si peng ti kha kan hmuhmi si. Cucaah cun nihin caan ah hin Jesuh Khrih a chuak ti hi a kong a lam in theih hi biapi mi si lo. A kong a lam in theihmi nakin kan nunnak ah kan tinco ding hi biapi mi si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cucu Christmas lungput Bible cathiam hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nun in kan cawnmi si. Nihin caan ah Christmas kan tuah i a konglam in a phung in a pungsan lawng in kan lak si ahcun nihin caan ah hin Pathian lei ah kir ṭhan hna usih. Khrih he aa tongmi zumtu si hna usih. Khrih a biami zumtu si hna usih ti hi nihin caan ah hin thazaang pek i vun chim ka duh ṭhanmi si. A pathumnak cu ahote an si tiah cun nichuahlei mifim pathum zong aa lang pali lawng zong aa lang lo i an laksawng tu kha pathum si caah khan cheukhat nih pathum tiin an chim sual i kei zong ka chim ah khan a sing ruangah ti bia kan chim i a sing ruangah khan pathum tiin a chuak sual can zong kha a vun um si ahcun a theih lo caah a si ti kha si lo i a break out manh lo caah a si ti khan rak ka tuah piak ko ti kha zaangfah nawl hmasa kan duh hna. Break ti hi biachim ah hin a har ngai cu kan palhmi kha kan thei ti lo ngai tu lawng nih an thei. Bia kha cu thawngṭha ka chim i Jesuh nih nga pahnih le chang panga in mi thong a rawl dangh hna ti kha ka chim ka ti ah khan nga pahnih chang panga ti kha lingtalet in ka chim cu chang chang pahnih le nga panga tin he tin ka chim i a dongh tiang ka chim i ka thei lo. Ka hawipa nih cun ka thei ti a kut khi a can can ah khan a rak ka piah pah tong warning a rak ka pek nain thazaang a ngah rua ti hrawnghrang in ka ruah i ka thei lo. A dongh hnu lawng ah khan ka thei i ti van that ah khan online chan si lo i mu van that khi si. Online chan si seh law atu ah khin media pawl nih khan an tan an tan an tan lai i an duh poah ah khan an phot ne bei lo ai ṭih nung ngai si. I nichuah lei mifim hna cu zei in dah thawngṭha an theih tiah cun Messiah chuahnak thawngṭha kha arfi hmang tein an theih. Baibal zong an rel i an theihmi a si lo. Aho zong chimtu an ngei hna lo. Sihmanhsehlaw arfi te kha an zoh i, aw hi cu Judah siangpahrang Messiah a chuak si lai ti te kha an vun theih i cuticun an theih i an thluak ah an chiah i knowledge ah an chuahmi in an dihter lo. An theih i an lung chung lawng zong ah khan an chia lo. An thluak chung lawng zong ah an chia lo. Zeidah an tuah ti cun an vun hmuh i an theih bak ah khan an tuah hmasa bikmi cu cu Messiah biak ding ah cun an kawl. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nichuah lei in ti cu nichuah lei Palestine atu i Israel ram kan timi cu Palestine khi si. Palestine in nichuah lei ti tikah khan khuika ram ti kha Bible nih fiang tein a chim lo. Cheukhat mifim pawl nih cun Persia in a si lai i, Taluk in si lai i, India in a si lai i ti khan an ti. Khuika khuika va si ko zongah khan a piahtana mi si lem lo. Nichuah lei ram in ti. Nichuah lei ram si cah khan ram thum nih maw va dan lai, ram sarih nih maw va dan lai, ho hmanh nih kan thei kho lo. Anmah chan ah hin khualtlawnnak ah an hmanmi cu ke thiangṭhunh kalauk hna khi si. I kalauk hei ti ko sih, zuk ah kan suai an suaimi ah kan hmuhmi cu kalauk te khi si. Kalauk he cun khualtlawnnak ah cun he ti an kal i chun he zan he chun ah an kal khawh lo si ahcun zan ah an kal. Zan ah kal awk ṭhat lo si ahcun chun ah an kal. An riah cawh he vel lo he an ti he ti an kari kha tam taktak in he ti an kal i ramdang ramdang pi Kawlram i Malaysia kan rat hmanh ah hin vanlawng nazi pathum chung kan i cit cu mu vanlawng si rih cu ke in rau sih law a kum in kan rau lai cu cuticun he tin an rak ra i Jesuh biak ding ah khan an hmuh hlan chung paohpaoh an kawl. A can cun an tlau pah. Khoika an tlau? Herod inn hna an va phan cu. Can cun an tlau pah. Sihmanhsehlaw an nunnak ah duh nung tukmi cu eh kan tlau cang ti an theih bak ah khan an lam kha an remh ṭhan i arfi kha an zoh ṭhan an kal lengmang cu. Zumtu kan sinak zong ah hin i palh sual hi a phung si. A palh bal lo zumtu zong hi um phung si lo. Kawl hmanh nih an ti cu siaun pawl hmanh an palh khawh ti si mu. Sihni zong an palh khawh ti si. Zumtu ka si ka palh bal lo kan ti si ah khan cun a hmaanmi si lo. Thiang Thlarau nih lam a kan hruai, Pathian nih lam a kan hruai kan ti hmanh ah hin a can can ah taksan a nung rihmi kan si caah kan palh sual can te hi um phung si. Nain annih cu an palh sual can paoh ah khan an lam kha an lam kha an remh ṭhan lengmang i an hmuh lan chung paoh an kawl i cuticun a hnu bik ah zeidah an hmuh ṭhan ti ahcun Jerusalem in an chuak ah khan anmah lam a rak hruaitu hna arfi kha an vun hmuh ṭhan tikah khan tuukhal pawl hna cu lawmhnak in an khat ti. Lawmhnak in an khat. Cu lawmhnak in an khat ti kha Mirang nih cun they rejoice with exceedingly great joy ti cu. Exceed ti cu a luanmi khi si. Senthang holh ahcun mah khi buan lung holh nih a tlinh bik ka ti. Ka lawm ha lak law. Ka lawm ha lak law. Khoika khua holh hmanh ah kan um lem lo. Lawmh hmanh ah khan lawmh tuk khi. Lawmh timi hi a ri khi khi caan va si seh law lawmh tuk. Lawmh tiang i an i lawm khi. An i lawmh tuk hringhran. Cuticun arfi hruainak in an kal i Jesuh Khrih kha a nu Mary he an vun hmuh tikah khan ti. Cu mifim pawl nih an tuahmi cu zeidah a si ti ahcun an bawk i Messiah kha an biak ti. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. An biak. Mah an biakmi kha Christmas cu si. A thawngpang theih kha, a kong theih kha Christmas a lo. A knowledge in theih kha Christmas a lo. Cathiang rel menmen kha Christmas tuah a si lo. Jesuh Khrih an va biakmi bak kha Christmas cu si. Cuticun an biak hnu ah khan zeidah an tuah ti cun an hmuh hlan chung poah an kawl maw? Kum zeizah a rau kan thei lo, thla zeizah a rau kan thei lo. An biak an biak hnu ah khan zeidah an tuah ti ahcun an i kenmi laksawng. An laksawng hmanh ah khan a man sung bikmi laksawng phun thum kha an chuah i an pek ti kha kan hmuh a si. A pakhatnak ah an pekmi cu zeidah a si ti si ahcun sui, Sui ti cu siangpahrang ta a si. Siangpahrang pekmi phu an si. Cu nih a langhtermi cu zeidah a si ti ahcun mah mifim pawl an tuahsernak kha arfi an zohthiam caah khan Pathian nih mifim tiin a ti mi hna zong kha a si cu si men lai nain mah nakin biapi deuhmi cu zeidah a si ti ahcun an tuahsermi kha a si. An tuahsermi kha Pathian duh ning tein sullam ngei tein an tuah tikah khan mifim sinak cu an co kha si. Sui kha an i ken, an pek. Cu sui nih langhtermi cu Jesuh Khrih cu siangpahrang a si tinak kha si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Siangpahrang si tin kum hra ukmi kum 20 ukmi si lo, zungzal siangpahrang. Siangpahrang vialte in siangpahrang, bawi vialte i bawi a si ti langhternak caah khan sui laksawng an pek i an biak ti kha kan hmuhmi cu si. Dawtmi zumtu unau hna, nihin caan ah Christmas kan tuah. Christmas kum zeizah kan tuah cang? Kan nunnak ah hin Jesuh Khrih uktu taktak si maw? Kan nunnak ah hin Jesuh Khrih siangpahrang si maw? Kanmah hna Jesuh Khrih nakin kan thinlung ah hin sang deuh hna in kan ṭhu maw? Jesuh Khrih nih a hruai loin kanmah hna nih kan hruai maw? Kan hruai lehlam maw? Jesuh Khrih duhnak kha zulh loin kanmah duhnak in Jesuh Khrih hna kha kan mawngh sual maw? Ti bantuk te hna hi nihin Christmas kan tuah ni ah hin kan nunnak ah hin thazaang thar vun lak ṭhan hi a biapi ngai tiin ka hmuh. Cun a pahnihnak ah frankincense zihmui an pek ti. Frankincense zihmui timi hi midang nih hmanmi si lo. Aho nih hmanmi si ti ahcun tlangbawi ngan pawl nih an hmanmi si. Tlangbawi hi tampi an um i cu chungah cun tlangbawi ngan timi high priest timi um i high priest nih a hmanmi si. Khoika ah dah a hmanmi si ti ahcun Pathian sin i raithawinak ah rimhmui raithawinak tin timi ah khan a rak hmanmi si. Hi nih langhtermi cu zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih cu minung le Pathian kan i pehtlaihnak phundang ka chim si ahcun misual nangmah le keimah le Pathian kan i pehtlaihnak caah tlangbawi ngan dirhmun ah kan dirpiaktu si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih hi nihin ah na tlangbawi si. Ka tlangbawi si. Jesuh Khrih leng in tlangbawi dang kan ngei ti hna lo. Cu tlangbawi cu tlangbawi ngan a si lawng si loin zungzal kan tlangbawi si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin tiang ah hin nangmah na palhmi le na sualmi na tuah sualmi ruangah hin vancung khua hin Pa Pathian sinah hin zaangfah a kan nawlpiak pengtu thaizing na palh lai maw? Thaizing zongah hin zaangfah an nawlpiak pengtu tlangbawi a ngan a si ti langhternak si. Rimhmui raithawinak a tuah. Cu rimhmui raithawinak Pathian nih a theih bak ah khan Israel mi pawl hna an sualnak ngaihthiam hna. Pathian a lung aa lawm. Cu langhternak caah khan mifim hna nih frankincense zihmui kha tlangbawi cah pekmi phun kha Jesuh Khrih kha an rak pek. Mifim hna nih an rak theih cami cu Jesuh Khrih hi kan siangpahrang si lai i kan tlangbawi ngan a si lai ti an rak theih cia. Profet bia bantuk an rak theih cia ti kha kan hmuh a si. A pathumnak ah an pekmi cu mura zihmui ti. Mura zihmui timi nih timi cu khoika hmanmi si tiah cun mithi ca hmanmi si. Ruaktumnak ca hmanmi si. Hi nih a langhtermi cu zeidah a si tiah cun Jesuh Khrih nangmah na sualnak le keimah ka sualnak i a thih lainak kong kha langhtermi si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. A thi te lai i misual hna kan ca a thi te lai, a ruak tuam a si te lai ti langhternak caah khan rak si. Zoh hmanh u law, chokka te si, a nu Mary nih a puan ten a tuammi kha a rak thi te lai, a rak tuam si te lai ten mura zimhui ṭhen cu atu chan ah siseh law ṭhenh ngam zong si lai lo. Ṭhenh ngam zong si lai lo cu. Voikhat cu kan hawipa nupi ṭhit i a hawipa choksual ngaimi nih khan laksawng lephueh ca khan a pek hna cu a pekmi hna cu zeidah a pek hna ti ahcun a le ṭhi um ni bak ah khan nau hnuk dinnak te kha nohbu te kha a pek hna cu an zoh i a nupi kha mo thar te cu si a ningzak pa nih chuak pa ka ti khan an um i capohnak ca khan a hei ti kha si. A chuakka mi bak kha mithi tuamnak caah pekmi zihmui hna vun pek kha cu tuchan ahcun pek ngam si lai lo. Sihmanhsehlaw hika ah hin mifim hna nih sullam ngei tein an rak tuahmi cu Jesuh Khrih hi nangmah le keimah kan sualnak ruangah a rak thi te lai i sual raithawinak a rak kan tuahpiak lai i kan caah hin nunnak petu a rak si te lai ti langhternak caah hin an rak pekmi si cang ti hi kan vun hmuhmi si. Cucaah cun Jesuh Khrih cu kan sual raithawinak a tuahtu si. Nunnak a kan petu a si timi theih bu in Christmas kan tuahmi a sunglawi tukmi si. Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih cu kan caah tlangbawi ngan a si, sual raithawinak kan tuahpiaktu a si ten theih bu ten kan tuahmi sunglawi tukmi si. Jesuh Khrih cu kan nunnak caah siangpahrang a si, keimah nih ka mongh ding si lo, amah tu nih hin a ka mongh ding si timi lungput he kan tuahmi Christmas hi a sunglawi tukmi le a hman tukmi si ti hi kan vun hmuh khawh mi si. Cucaah cun dawtmi zumtu unau nih caan ah Jesuh Khrih laksawng kan pe kho lo. Jesuh Khrih zeitin laksawng kan pek lai ti zong kan thei lo. Sihmanhsehlaw nihin caan ah biapi tukmi cu zeidah a si tiah cun kan nunnak hi Jesuh Khrih ca pe hna u sih. Jesuh Khrih ca a sunglawi tukmi cu nangmah na nunnak le na thinlung si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Na thazaang, na fimthiamnak, a zei paoh kha Pathian caah na zeizong vialte kha na zeizong vialte na zeizong vialte kha Pathian caah tiin pek i Jesuh Khrih aa tongmi Jesuh Khrih a biami Pathian nih pekmi daihnak hnangamnak lawmhnak minung nih hmuhmi minung nih ngah sawsawhmi le minung nih kawlmi lawmhnak si loin Pathian nih pekmi daihnak hnangamnak lawmhnak he kekar a hlangtu zumtu kan si ding hi biapi tuk hringhran ti kha a hnu bik ah vun chim ka duhmi si. A si ahcun